Satanic camp emni ziak tu laldu sanga changte bung som pangana Tripura ram thlengin diabola chuan hun tlemte chau anei tia in hriata wanga thin ur ema in hne na alo chukta ka wangin thupuan bung som pahni chang som pahni voi khachu kumsang ni pasari kumtir lam kan camp nei zo atanga larei vak lo January nili tlailama chuan chanchin deng khong takin minron thong thut maya aizol veng pakhata biak in suwa samina omani ti ka hriat vele chuan Bible keng chungin thian then khatte nen thi thlai turin kan tlan liam ve ta ngala rin lok ange in anchet na hnu ma atang chuan ruk ru satlia mai ni lovin satanic ho hnu ma nge yani ti chu a hriat thei maya cross let ling zong alo omte Bible soi sakna hnu ma te satanic sign pentagram le 5 star te le thil dang then khatte po a ombok minron shil le dan phei chuan ram huai bia a hun rei tak chung satanic lo ni to ma se pathian khongai na changa piang thar to kan camp lai pu a minron pui thin tu trangkai taklal than puya khani in an soi zui le ta ngala lok apa a omme kani ti kan hriat hnu chuan kan pan phei vele ta ngala pathian hne na lalpa kan thian pa than puya hi ram huain an lu chil le to ani chuan kan in mu huna ka hriat theinan chin chiana min siam sakla a ko chunga ram huai an lo om lo ani ero chuan pa ngai takin min lo dong song ro se ti in ka tong traya ka thlen phei hnu chuan chuti mai maya lu an lo phal o zong lo mai keini po chuan chuti mai maya be donga kir le chu kan tumbik chuang hau lova vanal ber thupek keng tu te kan ni miawa wangin kan mungei turani ril ru tong try na nen an ho tu pa hne na chuan ka vadil non le a ka Bible ken chu ka lek ka nga kan chanchin le than puya nen kan in hriat dan te le ka kal chante Bible dom chung me waka soi hnu chuan min lu tir ta hra mani police duty pakhat chuan nal than pui thonghal ro I thian te an local hi vin zet mai hian a hanti tuara chuta cement chuat dai rui mayamu mek than puya chu muang chang fashan hian a ron tho tham thama din pa shim shim atume mo ti mai tur khopa pa hian ading kak tau mai boka thlasik lukhum akhuma lock up chung te takte thim deuh rui hnuaya chuan min ma chhon zong tak mai hian ading kun charmaya min en hau lo thung ama apalian thaboka then khatan chuan hlau om tham ani nge yang chuta aron trong chuak ta Christian ho kha kalbotir ngal ro u khang Christian ho te khan enge an ron ti don kalbotir ngal ro u ka du lo ti chu a soi ma sak berania kan thungai thlak chu ama ngai ventura ke nga ta veng dang da ya tanga local ve wang tan chuan angai nom lo kher mai a soi tu kha ama ani lo ti hreta lo ila chuan kan kirle ngal wang in karing ka kalpui te chuan thil omzia an hmu chuan an mit tuya tla ngal zoi hloma an ni pathum hi kan kempa khan an ron lut ve hloma abik tak po in an tan hian than puya hian thahne manga in setana boya tanga an chuwa theinan apuina sa em ani chu wangin an ril runa po hi a om em bok than puya hne na chuan setana nge Isu Krista I thandon soiro ti in ka zota chuta intita tu om fashan hian thimlal fa ania thim thu nei na hnuaya kun to chuak thei ani to lova tu ma in an chan chuak thei to lo ti in muang fan rai hian min chang bulbula kathin rim lutuk chuan churam huai chu Bible nor nok mai hi ka duwa ma se kan inkara chuan rot bar khong tak a oma wang chuan katita em lo ram huai hne na chuan chan chua thei ani le ni lo chu kan hria ang ti chunga Isu Krista thil ti theina manga han hawemo han be mai chu ka chak hle a mai ro chu chutia ka ti vai chuan atal buayanga rak ruai chungin chuata atlu emo ani anga chu police ho khan hrethiam lovin ama kha an vone kang ti ka hlau le dewa wang chuan ka in sum ta hra mani kan omlai chuan police ku ta tangin JAC hovin an ron la chuak ta a zanrei to lama chuan JAC office a chuan ka wa zui vele a tong trai rual na hun an lo mangzo chi a than puya hne na chuan lok apa I omlaya karon kal khai hria em ka ti a ani chuan hrelo engma ka hrelo ti in min changa ni I hrelo rengang ni china min lo chang tu khanang ma ini lo reng ani tuna po khan I ko chunga ram huayan om ti hria ang che kan ti ngal deuh bola chuta muang chang in ron dak chuaka min ron ena ka hria lom
ma se pathian in min chan chuak le ang ti in mi tuitla zoi chungin min changa a hmela chuan za na le lungai na aron lang chuak ngal boka kan in kom zel na chuan biak in a suwa samlai te le athil ti dang te reng chu hriat anei hau lo a in thoina ni om tak a bana zaina hnu ma om te chu makati hial zokani a bul bera chuan chung kolam boina awangin aril runa in zu alo in le a chu vele sualin lu khungin an duang angin an om tir ta ani hetiang ho reng hian rui hlo an ti le zeu chuan ram huai hian alu khung le ngal vat thin sualtana kong khar hon sak an ni miawa wangin ni khat chu tiang saltang chuak hlim pahnih chuan phur le hlim takin cross an siama rong te hnoin an uluk ve phian mai zan lama chuan biak ina kan tong trai hova biak in bathara kan omlai chuan pakhat jok chuan chhun lama uluk tak maya a cross siam sa kha a khel tamial mial mai chuta a tho thuta dokana bible om chu a pot thler ta mi maya thlang lama avom thlata dai mayani biak in chunga chuan zon lutin chu tianga ti tir tu a ko chunga ram huai om chu kan hnot chuak ta a soidan chuan tlai lama tang to khan ram huai hovin biak in suwa sam turin an nor to hi alo ni a anin adu bik si lo wang chuan ama lama har satna an ron siam sakta ani a bible pai thlak po chu mi ina pian tharlom puina na an le sak ve liau ani awang khan ama nen bok chuan jing lama kan zuk zong le ta kan han en chian chuan mi hring pa ngai ta na ti thei rual ani lo heng te hi ka han soilan du chan ber jok chu ami te hi setana hian a ui thei hle maya rui hlo ti mi le mi sual na ran dang te ai ma an sa in a zui bik thin a hnena ma ni thi sen mang nge ya thuthlung siama in thoi to te an ni awangin a in ti nei tu em thina an pian thar hnuwa po an ma nia hun rem chang a zong reng thin rui hlo ti mi te chu rui hlo bokin a zui thina nulat tlang walna a in hmang thin te po chu mi hmang bok chuan a zui le thina setanik lo ni to te ero chu ram huain an zuya an ve reng thung thin an ko chunga lu le dan molan ngai tu reng thin ani chu tianga ni awang chuan an ta na rong bol po hi a hau tak hle maya tong trai pui an ngai na sabika ven pui reng an mamo boka thaviau to a kan ngai hnuwa po rin chi an lani reng lo huna du rei dewa wang hian rong bol tu te tan po in pek na le do theina apoi mo hle ani soito ang khan ami te hi setana hian a ui ema wangin chan chuak tura be thin tu te ngei po a ho fal bik em thin ani a vuak let ana in rin lo nalama tangin har sat namak pui aron thleng mol thina a fanu ru chuak tu te chunga patlinga thin ur ang mai hian kan chunga a thin ur thin ani a fa te a chan mai ni lovin krista thil ti theina manga ram huai ho kan soi sakna le kan ti mual phona te chu hrengerengin phubalak let venge atum tlat thina hun rem chang zongin min chang ve reng thina ni keipo missionary rongbol na thok tura tripura ka thlen hlim khan pathian polna hun tamjok ka nei thei dona wangin ka phur ve hle maya chongngeya tong trai dona pianga chachum ma ngeya chung te hril tei vet ngai te tlaivara tong trai dona biak in pan ngai zel thin te kha ma nia om chuan fian rial man na hun le mun atam thei don ria waka hriata wangin ka phur hle mai an tong kala thiam lo baka mel hriat lo mi khwal sati ang lek kala ni ri bok nen biak tur dang om talo na chu ka biak thei om chun pathian tharau thiang hlim nen po kanin kung kai na a tha sot hle in ka hria amai ro chu pathian thamon na le chen chil na du om tak mai ka chan chho mek lai chuan voi le khata a re ta duk maya boruak dang lam tak mai aron thleng ta ani hetiang boruak hi ka voi khat hriat na ani lova voi tam tak kalo ton ve to awangin katan ami khwal lo hle a ram huai kan hno chhuwa thin te setani kho kan boi pui tak hun lai te kha min ngai tu chhuwa tira ka in chung boruak chu a ipikin mi ta mu thei chi asi lo hian a hnok nuai maya tharau duk dak lo pui te chu an kat no ni ber hian ka hria setana tir ko ram huai an omani ti chu chiang takin ka hre thei maya karil ru te chuan tripura ram thlengin min laron zui zel ani hi zoram lama kan be thin ram huai te khange alo om sa te an lo zuk hril man niang o ka ti mai maya
hemizan malama te khachuan ka in chung hi pathian thil ti theina in akhat vek ni mai hian ka ria ma ni chawa ome ti lo chuan nuam ka ti in ka hlim em maya zana ka than har chang te hian tharau thiang hlim uap na thamuan thak tak chu ka changa tongkam khat tala belovin ka muthil san le ngai lo ka in bualna ate zel po hnai taka kabula omzel thina wangin ka bemol mol thin kha ani sia ma se tuna zet chuan tharau thiang hlim kha khonge pathian hian van thua sari na chunglam da ya min chho san ta da yem ni o ti mai tur khop hian are vung mai keima a thamuan na omzong zong kha abo zui ngal vek boka huai sen na po katla cham ta hle ani amai ro chu mi tam takin ka tirila khur ka thawa min man tlat an tianga hlaule khur phei chu kani hau lova ram huai ngam lo nun kha keima ala omreng thowang ti chu ka in hnem na ani kalo ton to thin ang ram huai kha an ni chuan muthil hun an chang le nge in ka ring sa maya rin lok ang nge in kamu hil ta mo ti vele min ti buai chu an tran ta mumang mak pui ka nei ni noya a chang le har chiang chi asi lo thil hre thei deuh ruai si hian min omtira mai mi zial an tiang deuh te hian ka om thul chuat laia te chuan an hmel mu chian thei si lo hian an tei ruai maya a hre omin a ha thlak tak zetani zandang zong ain alum ta emo ti mai tur khopin thlan tuila chuan min bual hu hlup to maya karil ru in ka tong trai mol na chungin puitu thom la chu are tlok mai si thei top chua ka tran fan po chuan ka che thei der si lo ring taka aw ka hantuma ka tong chuak thei bok si lo awa han mang an thlak te lul em a topa chuan thei top chu in ka han bele a ka har chuak chiang tawak mai har fima ka omlai ro chuan min ti buaingam hau lova zan lai ania pon lam thom chu are thuap maya zandanga in nei tu te zung thom le naute chiau hiar hria tur thom om vezi a thin te po kha are thap mai ral khat hladeu hleka thang fen pa bob sham kare ro chuan lung atileng phian mai thung voi khat chu ka le khabu chiar this present darkness ti le khabu a hian pastor felle thadeu mai pastor hangka hetiang chi a tharau sualin azan mulai an ti buai chung changa pathian o a hriat toite thu nei na in yelom not chuak ta che tiang deuh kha ke po in tharau thiang hlim o ka hreta a heng ram huai ho te hi haula not chuak ta che ti in heti lai hian pathian nen kan in be pop reng thowa a o kala hria a tin mang anga ka omlai po in min thli rengang ti chu ka ring thowa ma se a o chau ka hria ka hmulova a chen chilna atakin ka changlova in matonin kan omlo wangin mi hring chakna mai chuan ka in ti huai sen theingang lovani tu emonen phone in beta ila a o chu ka hria anga ma se ka hmulovanga kabula om heklo enge mopo to kila a o chau chuan min thlamuan zo hau lowang le chu tiang chi a chuan heti hun lai hian pathian tharau thiang hlim o chu ka hrengreng thowa ma se a chen chil na thlamuan om tak kha ka chang hau lo heng thil thleng te hian kong eng kima min kai hruai tu min zirtir tu min chen chil tu le kabula om reng nia ka hriat thina kha ngai ruat na mai le rin thu mai ani lo zia ati chiang le zual em ani ti chuan pathian thu pek oi chuan ram huai chu ka han hau ta a nangni tharau sual le ram huai bol hlo te u isu krista mingin thu ka pe che u he ina tang hian chuak ula lokir le to lovang che u ti in ring vak lovin ka han hau ta a chutia ka cham lai te chuan ka trim sunga ka mur uai mai chu vele chuan pon lamangoi renga lo om ui pakhat chuan aba uzui ngal tuar maya karil ruwa chuan han hau non le po aron lang tak na in a chuak to miawa ka hriat awang chuan ka du tok ta zo ka ni bible pom sungin thing in ka tong traya muturin ka han in siam rem thale ta ma se angai ang bok chuan min ron ti boi le ta hemizan hi april ni som pakua sang hi pariat in rin ni zan ania an lo la chuak zo lo top chuni in hetiang hian zan thum ngot mai ka oma thattakin kamu hil man manglo ani deuh ber mai mumang mak pui ka manga achang phei chuan kamu mang ani love moni chu le ti tur khopa hnai le chiang te hian an ron lang nuaya
ka har hnu thleng te po chuan ka hmuzui deuh nok tamai thina pathian tran puina kan dil ngial thin ma se ka tong trai la a hulin anung lo ro pui boxi ka be dongin ka zam tial tamai azan lina chuan bible te chiarin tong trai tlai varila ti in mut po ka tum buai du to lem lova pathian polna hun rem changa hmang hlavila ani mai lom ti in ka ngai tua kumsa ni paruka setanic kan buai pui thin lai khan ram huai ho hian kan hodar nuamin zui hi an ching em mai thina kan thian then khat te phei chu an in thlenga thla an ngai hial thin ka room ngei po voi tam tak ka hlan thiang hlima ram huai ho an ron lu theilo nan Krista thi sen hlua silfain cross thil ti theina in ka in hung kwal vek thina ni voi khat chu kan thian te nula pahni chu mi in luin aizol veng pakhata an unawin an thina keipo ka valeng ve fo thin hun engemaw chen nuwa chuan rem chan jok na awangin an omna building tho an omna hmasa chung chi akong pui ana chuan anin son chhota a chu room chu hindu pa pakhatin alua thina a chua san fel ve chi ani kan thian te chu an mu hil hlei theilova an ma ni po in an omngam tamang lo tlat mai engber nge an hlau chi a hresi lovin an thawa amana an chung rila a thama tharau sualin ati buayani ani na taka chuan an omna hmasa a in a wal awa motor kong pui an maya ani awangin hlau lo tur zo ka ngai ania in hnuai zok thim tham le biru tak zo ka an lai po in hlau an soi ngai si lo an ti ngai na hrelovin min ron pun ve ta ka wang chuan thian pakhat hruain kan vakal ta a tong trai na te mangin hlan thiang hlimna hun te kan va manga Isu Krista mingin tharau sual te chu havin kan hnot chuaka ti chuan an zia chho ve ta ani chumi zan azan lina po chuan do kan bula chair ka pot hnai sau sawa notebook le pen te bible le lekha bu chiar tur te ka in chhop boka chutia hun ka man mek lai chuan in hlan thiang hlim tur le setana do dal tura thu pek lalpa hne na ta ka dong ta a ka phur kher mai thir thing rem khong pui mai chunga chuan bible ka phara ari in toite ka chiara thing thri in ka tong trai le phota ti chuan bible keu san chule kangin banglam hoin ka kinga he in hi Isu Krista thi sen hlu in ka silfaye ti in ari in ka soi zela chem chung zel in bible chuan ka tin kuala ka kalkual zel boka Isu Krista minga chuak turin thu ka pe a ka kut mang chuan bang tina cross ka siam vek boka chutiang chuan cross thil ti theina mangin ka in hung binga voile khata pathian thil ti theina mak tak mai chuan min ron hual ta pup mai chu zet zong tharau suale ram huai bol hlo te tan han pal tlang lui ngam chi zia zang ani to lo chutiang hlir chuan zan thum lalpan min ti tirani a zan khatna po chuan hriat thei khopin ka in chung bo ruak chu adang lam ta a dar thalang bal em mai thangzel zul to le mai mom ril kai nuai mu tlang hlei thei lo khopa bal nula in a han not 5 film kuar ang mai hi ania chuma zinga apik chuk boka trek tla le khopui ri dur pi alama thlipui alo tle vei bok nen ma se ru aron sur bo hok maya pona kan han chuak le chu fur kho thiang mingpu om reng in kholai le ral khatlang tin mai chu alo fi a fai kuk ang mai hian ka in chung chu a fai ta kuk mai tui takin kamu hil ta borani pathian hne na ka tong trai chuan lalpa he ina hian ron leng turin ka som lo che a ron mi khual tur po in ka som hek lo che a nangma ngei chu nei tu chan changin ron chengla I thil ti theina in ron lua khatla keima chawin ka cheng lova minung chen pui dang ka nei che ani ti hi mi te hria ti rang che ti in ka tong trai thin zan mut dona te hian tui taka mut theina ka dil ngot ngai lova lalpa natna le sual thil ti theina awanga mut theilo chu ka du lova amai ro chu ti tura om chuan nangman min kai thola tong trai tur po in truly ti chuan min kai thowang che ti in ka in hlan thina zan laklo tak taka te hian tong trai turin min kai tho fo thin renga chung huna te chuan ka ngai tu lo deuh tong trai thu pui tur te min ron hrila tong trai thu pui ata na kalo man vak ngai lo te thlengin tong trai a tul thin Tripura rama tlang mi debarma nam hindu chung ko pakhat chu an khuwa dain mara a chuan ko hran hial ding ve to ma sela
Krista pom na lam ril ru an la put mel lo hle maya chuti a hnekin Christian du lo ber te zinga mi an ni hial ome chuti lai chuan an fanu college zirlai an chuan ve em mai chu ambial pa nen an lo in ru ve a an ma ni in du viau ma se nu le pa lama tangin anin rem thei ta tlat lo mai a hnu dewa phei chuan chu nula chu phung zol ang mai hian a khonga leya te tlu in za thlak takin a tal boi ta fo mai apala chuan ami palam te chung ko thil tia pu in doi mangin emo he thil thalo tak mai hi a fanu chunga an thlen tir nia a hriat tlata wangin a thin rim hle maya chem tu ma sa hlum vek te po adu to hiala in en kol nan cheng tam tak an seng to ani chuti tak maya an mang an ta ka wang chuan an hnol fo thin Krista chu an ron pan angai ta nge a thil dang zong zonga an be dong to a ko to pa an trang to miawa an ring emo ring lovemo adam pha mial ma na ti in min ron pan ta ani kan outreach na mun tui raja a chuan an ma ni khuwa thok tu evangelist pakhatin aron hruaya achan chin tlang puile hetianga aron om tran dan te a om na chan nia an hriat te an chung ko chan chin te le Christian na an du lo thin zia te chu a soinial nual boka apuala tong try na voi khat po lamang lo na na chu ka bang bo hle maya hanti vak ngai na ka hriat lo wang chuan ngoi rengin ka chuaka thian te kuta chuan ka da taringota de barma nu pakhat ku wa khe lai chu ka wa che pui chun zom le a thian te chuan an han buai pui tran dona karin lok ang nge in min ron ko ta a ma se ka shelo der tlata thiam lo hian de barma nu bula chuan tui om fashan hian ka ti lui tlata dik tak chuan fit lo ria vin ka in hria a ka buai pui chak thlot lovani ma se min ron ko chena wang chuan phur om deuh hian ka tlan phei vele ta a ni danga kan be thin dan ang chuan ka han ti chhota a rin ai tak chuan alo hau tak lova chople chilin Krista thi sen thil ti theina manga ti dam le chan chu in a om ta ngal nge ani a mela tang chuan a hlim hle ani ti po hriat theya ti chuan an hindu pathian biakna man ruwa te chu pain an chung ko in baptisma an changhala ama phei chu ko hrantan atangkai hlea Tripura atanga aron ho chhodon khan an thalaya secretary in a umme kani apa po alom hle ni turani za in kan Christian ang ati hialani ati ra chuan khanula chunga thil thleng chungchanga khan ka bangbo hle maya ril rulam natna psychological effect nge doi thil ti theina in aphuar athunun nge ram huaya pai ti kha ka ngai tu ber chuani inaka ho nu chuan fian rial mangin ka tong traya chuta chuan pathian hne na tangin hril fia na ka dong ve ta chawa ako chunga lu ram huai chak lo le doi zep tak mai chuan alo soi save thin kha alo ni ril rulam dat na po anei tel theya tin doi po chu an lo mang tel mai thei boka eng po ni se chulam chulal pan min hril tel hau lova apoimo berero chu khang zong te kha ram huai na tho ani ti chu ani ti ngai na shelova beidong taka an omlain Krista thil ti theina ero chuan mit khap karlova ti damin an lo om ta ni chutia tong traya fian rial ka man mek lai chuan ma ni chawa ome ti lo chuan kanuya zatlat maya ma ni chau chuan kanui vura khatiang em aram huai chak lo le doi zep kha kala ton ngai lo wangani a orol po chualova atal buai heklova atang chin ngam lo ni berin ka hria achuak thom ang tal po a hriat theilo khatiang ram huai kha chu ring tu chak lo ber ko chunga po alu ngam ka ring lo hiala ring lo ho kha alu chil ngam tok an ni mel kan zoram Christian ram meu anga na thok tur hi chuan ram huai chak tak le thil ti thei tak le fing tak te setana hian atir ve thina wangin tharau fin na kan mamo ve renga rin lo na lama tangin chan lo khana achuak fowa eng tir ko anga in siam chopin thil thatak tak mangin min beya kan hrethiam lo fo renga ni hi setana ke pen thom hrethiam thei turin tran ila le zualang u bung som parukna engwangin nge mihring te kher hi pathian le setana hian min inchu renga min du em mai le ti hi ingai tu to nga yem pathian le setana hian thil inchu langsar deuh pahnih an neya
chu ro rel na lal thut thleng le mihring te kan ni a ro rel na lal thut thleng in chu van in do na tia kan soi thin kha ani Isaya bung som pali chang som pahnih atanga som paruka kan hmu a setana atlom chiang hle ani he pathian thu hi ngun taka kan chiar chuan van in do na kha khovel siam nu athil thleng ngei ni in alanga a chan chu leilama pai thlak an ni ti in min hril miau maya leilama pai thlaka an om chuan van in do na thlen ma hian khovel hi siamin alo om to ti na ani he thu vek hi thu puan bung som pahnih chang kwa a kan hmu le ani an thil in chu pahnih na chu mihring te kan ni a thil siam dang zong le ro pui tak te tuifin riat le khomwala ran nung mak le ro pui tak te vana ni le thla le arsi ro pui tak chiar sen rual lo te khi an in chu ber ani haulova nang le ke hi an in chu ber chukan ni ta ani an thil in chu pakhat na chuan pathian in hne na achang chiang hle maya setanan achu boi le to ngai lova an thil in chu pahnih na ve thungero hi chu setanan eden huana khan hne na achanga ma se pathian chuan zui zelin voin thlengin min la in chu boi ta zelani ani le engwangin nge mihring te kher chu an in chu mai le pathian chuan ama fak le choi moi tu tur le a rong bol tu tur van tir ko tam tak anei sa reng si a setana po in tir ko tam tak ram huai enge mazat anei sa reng boka chuti chunga mihring te min chu boi mai hi ngai tu tham taka tling ome van in do na kha khovel siam nu athil thleng ani om mange ti in kan soilang to a ani le mihring siam kha van in do mange van in do nu ni ve ta ang le heta hian thlir dan chihni a om theya a pakhat na chuan mihring kha van in do na thlen ma siam ani a chu pathian thil siam thar dang lam le ro pui tak mai pathian an puya siam ngat chu setana chuan a thik ta em maya ti chuan vui mui puchungin pathian laka a helta a he thik na le pathian laka a vuina hian a thalo zongin ngong anei chhozela a topa phei chuan pathian lal thut thleng chu puidu na hial a thlen chhota a van in do na chu anu thleng ta ani thlir dan dang le a chuan mihring kha van in do na thlen hnuwa siam ania setana le athurual pui van tir ko enge moza ten pathian an do dala alal thu thleng hial an chu pui ta ka wanga van in do na a thlen hnu khan pathian ril ru ana ema aril ru thoi dam nan le ama pol lim tua tan mihring asiam ta ani ti chuan thirdan pakhat na nge thirdan pahnih na chu dik zok ta angle hemi chungchanga hian a dik zok le dik lo zok lampang kha ka soilan tumber ani lova a eng zok po ni se hei hian mihring din hun san zia le ro pui zia atilang tlat mai ani thirdan pakhat na khi a dik zok ani chuan van tir ko chung nung ber var par jinglam fapa tia ko tham meu setana thik tham thil siam om chhun kan ni ti na ani a anep lo hle thirdan chin hi na khi adik zok ani po in pathian meu ril runa thoi dam nan le pol lim tura asiam te kan ni ti na ani a hei hian mihring din hun san zia le ro pui zia atar lang chiang em ani sam ziak tu chuan ivan ikut chuak te thlale arsi irwa tho te khi ka ngai tu chang chuan mihring hi enge mo ani a i hriat reng thin ni mihring fapa po hi enge mo ani a i kan thin ni ka ti thin ani chu pathian aya hnuai deuh chawin siama ro puina le choi moina i khum tir si a i kut chuak chunga te hian thu i nei tira a ke hnuaya engkim i da a ti in mihring chungchang a soyani pathian in chuti taka mihring te hne na din hun sang le chan vo ro puya pek te chu heng te hi ania pakhat na ama an puin asiam Genesis bung khatchang somni paruka tanga ni saria chuan tin pathianin kan an puin keimani ang takin mihring siamila anni chu tuifin riata sangha chunga te chungleng sawa chunga te ran chunga te leichung zonga te ran nung le bokwa ka kal zong chunga te thu inei tirang u atia pathian an puya siam chu engti kong ma in anep theilo shim mihring da zero tu le ngai nep viau tu chuan ama an puya siam tu pathian angai nep ti na ani chuwang chuan ama an puya thil siam om chhun mihring te hi pathian tan kan hlua min ngai poimo em ani
ani le ama an puya siam kan ni na chu eng tenge ni ta ang le toite te in ti hian soi chhota ila tharau kan nei chia le thasiat na kan nei du than thei na kan nei fel na le that na thiang hlim na le fin na kan nei ante hian ani a heng zong zong zinga hian thiang hlim na chau lo chu bo chiat ni a khan ti chiat vekin a om lova ti kholo le ti chak lovin a om mai zo kani kan thiang hlim na ero chu ti chiat vekin a om thunga pathian thiang hlim fam kim pol tlakin kan om talova chu chu a poilai ber ani nge ani amai ro chu Christian thi sensil faina azara chu thiang hlim na chu kan nei let le thei ta chau zo kani kan chia le thasiat na ero chu bo chiat ni a khan ti chiat vekin a om lova ti kholo le ti chak lovin a om zo kani ti chiat vek ni ta sela chuan ran lung mol ai po hian kan lak tlak don lo ti na ani amai ro chu bo chiat nuwa po chia le thasiat na chu kan la nei reng thova ti kholo ani awange ro chuan a chia le a tha po thlir sang thiam manglovin kan lo om ta a thil tha po thalo kan ti fowa thil thalo po tha emo kan ti ta fo mai ani hei hi a chan bul pui bera chuan kan chia le thasiat na kha ti chaklova a om to wang ani chu chuan ngong anei na sa ema juda pa chuan zol nei te lo soilok an nga mesia ngei mai chu ni theilovin a hreta tlat maya musulman pa po in Mohammed chu Isu Krista ai po a pathian zol nei ro pui bera angai tlat boka Satanic ho po in Christian te pathian a in an pathian Satan chu thil ti theile ro pui zoka an ngai thei hial mai keini po in rongbol na le kan ring tu nun konga ngai dan dik lo kan nei fo thina wangin har sat na tam tak kan tok thina ni heng zong zong te hi a chan bul pui bera chuan kan chia le thasiat na ti kholowa a om to wangani chutiang bokin du than theina po ti chiat vek ani lo mi then khat te chuan du thlang thei kan ni lo an ti deuh bol maya then khat te la in du than tur po kan nei chuang lo kan pian thar ma chuan te an tia kan in nga na ber bible kan enero chuan heng ngai dan te hi adik hlel deuh ni inalang a chan chu pathian hian mi hring te hna du than tur min pe kalmar renga kan du than na hi angai poimo ina za hle bok thin Deuteronomy bung som thum pum pui kan siar chuan Israel fa te hna du than na siam fel tura hriat tir an ni a Joshua po in a hun hnung lama khan tu rong nge a bol zel don ti thlang fel turin angen bok amai ro chu bo chiat na awanga kan du than theina te hi ti kholo le ti chaklo ani to awangin thil thra kan hriat reng po kan thlang hle thei talova kan buaina le har sat na tam ber po hi du than na kan man dik lo wangani zu ina thalovani ti hrengreng po in zu dor alo pan le tanul nul mai thina pathian thu oi a tha ni ti hrengreng po in kong dang alo zo san le mai thina ni chu wang chuan du than na dik mang thei tur chuan tharau thiang him puina chau kan mamo ta ni pathian kan an na dang that na le fel na te po mi hring te hian bo chiat nuwa po khan kan hlo vek alani ta chuang lo fowa hemi ti chiang em tu chu eng anga sual le om thadu lo po hian mi tha le fel te hi chu an fakin an ngai sang em thowa mi sual bera kan ngai te po hi tu te emotan chuan an tha em tho thin tin ring tu po ni lem lo le piang thar lem lo po hian tha tak le fel tak rin om le dik taka anun a man chuan mal som na adong tho thin amai ro chu heng kan pian pui fel na te le that na zong te khovel injir tir na tha kan dona wang te a kan thil ti that zong te po hi pathian an chedong to le nol nu ani awangin van ram min hruai thleng thei don lova mi tu ma ama fel na le thil thra tam tak ati awanga thiam chang thei an om lo ti ro kan hriat renga poimo ome tin fin na hi pathian anga siam kan ni na zinga kan soitel kha ania hei po hi bo chiat na awangin ti kholo le ti chaklovin a oma chu tiang chung po chuan ma kan la son zelani mi hring te hi fin na le hriat na satak pek kan ni a hei hi thil siam dang ten an nei ve lo sakei bak nei hi ram sahlau le ro pui tak ania ma se mi hring te angin ma a son ve hau lo ma na sakei bak nei in a thiam bak kha tun lai sakei bak nei hian an thiam chuang reng lo Setana le vantir ko te me upo hi an ni na pa ngai ba ka an than chho zel thu hi kan mu reng lo nia
mihring te ero chu voin thleng hian hma kan la sona kan la thang chho ze lani hi pahnih na ama tho ngei a tholut thil siam dang zong zong te chu lo om ro se ti in thu ngutin a siam hloma om lo ta oma adina nun na po ape mai ni inalang mihring ero chu a hnara nun na tho a tholuta ama tho ngei pe in minunga a siam ta ani thil siam dang zinga chu tiang an om ve thu Bible kan hmulowa setana le vantir ko te meu po an ni ve lo ni om takani ama nen in pol na thuk tak nei theina siam thil siam dang zong zong te aya mihring te din mun san na le ro puina dang le chu pathian nen thuk tak le ril taka in pol the siam kan ni bik hi ani hei hi kan ngai tu chian chuan pathian in thil siam zinga hian min ngai nat bik zia le min du sak bik zia alang the ani pathian engkim ti thei engkim siam tu engkim chunga thu nei tu le pathian chung nung berbe pop the kan om le ama pol theya kan om ringot po hi bang lova lom thu soina tham ani asin adu du tan du hun huna pathian hi biak po mai thei ni talo selang chuan a hre om do na sin mang anna boina le har satna kan nga hlom sia ma se vane thak takin ama zokin len puyatan min som reng zokani ava hanlom om tak em nalpa chu fakin om ro se palina thil siam dang chunga thu nei na ape Genesis bung khachang somni paruka ran nung chitin reng le thil siam dang te akut chuak chunga te thu nei tirin ake hnuaya engkim ada a chu mai po chu ni lovin tundam chung khosak thu te chu soilo vantir ko te lampo kan ngai tu don ti in hrelovem ni ti in korin pakhat na bung ruk chang thuma chuan kan hmu ani tlai khat chu kan sitting room thut thlenga muzal pa in TV ka ena Animal Planet a chuan mihring ho chuan an mani aya lian le chak fe sai lian pui te chu an khal khom dum maya na an tho tira sarkas ni om tak te an ti tir thula sakai lian pui te nen chuan an in chhai thual maya ramsa le ransa te sahlau om le lian pui te le saphai te nen lam chuan an thu hnuaya an da vek mai ani chutia mu nom ti tak le mak ti taka ka thlir reng lai chuan sam number pariat na chang ru ka chang riat thu hi karil ruwa aron langa ikut chuak chunga te hian thu inei tira ake hnuaya te engkim ida a beram le bong zong te nen ani ramsa te nen po chungleng sawa le tuifin riat sanga te tuifin riata konga kalapiang te nen ti thu hi ro pui ka ti thar hle ani heng zong te hi kan thlir chuan mihring te din hun san zia le pathian in min siam ro pui zia kan hmu theya heti lai kara setana lo biaka a hne na tong try na te le in thoi na te lo hlan hi chu thil a thlak lu tuk le ti lo top turani a ati thin te po hi bum atin an om na sa hle ti na ani pathian le setanan mihring te min chu ton reng na chan hi kan riat chian apoimo hle maya chung te chu toite in lo tar lang le ila setana chuan pathian laka phubalak nan min du setana tan chuan ama siam tu pathian chu engtikong zong ma in hne ngai na a om silova nima sela an chelo a hnol tu wana ta pai chuaka chatuan hrem hun la siam sak zui tu pathian laka phubalak let nge adu boxia ti chuan pathian mangai em mihring te chunga atruan ta ani kan mangai te andam lo chuan kan mang anga an tur lai mel chu mu har sa kan ti thin voi khat chu HIV positive tlangwal pakhat hian officer house tak mai motor hi alo roka a glass te chu voke in a chunga thil hlu le poimo tak te chu alo ru chuak treu maya chu officer pa chuan police a report in an manta a an tan tir ta ani chu tlangwal chuan ama ti sual liao ma ni se aril ru ana in athin rim hle maya chu officer pa chunga chuan phubalak adu ta ani chu officer fanu duat le mangai em chu angai zong ta a chu nula chuan engma a hreder silo chu tlangwal mel thra le zei tak zuna chuan a uai nget ta hle a topa chuan HIV positive alo ni ve tange nge a apa thin lung chu eng tiang takin na angmo tharum tel mi lovin phubalak na rap thak tak a thlengani ngai thatu du tak ti khan i hre fi ngal uarem
chu officer pa chu pathian entir na ania chu HIV positive tlangwal chu setana entir na ani chu nula chu nangle ke mishing te entir na ani mitam takten hei hi shelovin thik na le thin urna ne na phuba la tura local setana hi ngai zong ve in kan lo thurwal pui thina keima ni ang bokin kan tur le thina pathian ril ru kan tina bok thin chu ai ma tur se om le na jok chu ala om ta cheu chu kan hmangai ten min hoisana min nu chon hian kan thinlung ana vong thina ni hei hi hmangai te tur lai mel mu a in ana jok an hmangai ten an hoisana wanga chu ei theilote ngut mu tua thei reng lote trap tlok te mani inti hlum pha te mitam tak ka mu veta chutiang bokin pathian laka phubalak na thaber le athin lung ti na theidan thaber chu a hmangai mihring te pathian laka tanga min kuai penga akuta kan om hian ani ti setana hian a hrechiang le ani chuwangin setana chuan pathian ril ru tina turin nangle ke hi manro chi sang hmangin thiam takin min thlem ta thina mihring te min du na chan chu min hmangai wang ni lovin pathiana huata wanga phubalak nan min du lek alo ni setana chuan langhai sak turani ti a hriata wangin nangle ke hi min du setana le atir ko te hian chatuana hremna rap thlak tak an la tur don ti hi an hrechiang hle a gedarin ram huai zol pahni ti dam thua po khan chiang takin kan hmu a lal isua an hmu vele khan pathian fapa ke ni le nang enge kanin zolna hun tiam thlen ma in min ngai saturin heta ilo kalem ni ti in an awani kha kan nau pan lai chuan hom uak kan ti lo piang hian hrem tur kan ni awangin thian te zinga ti lo midang om ve se kan ti ngoi thina an lo om ve tak takani phei chuan kan lom ru hle thina homework ti lo kha atam zo kan lo ni phei chuan kan thla amuang sot thin a chan bul pui bera chuan ma ni chawa hrem tur ai chuan tor pui tur kan du thina hrem na tur kan tam veo phei chuan zia om deuh sotin kan hre thin voi kha chu protective home meichera bitleu te omna hmuna rongbol na kan nei tum hian HIV positive pakhat nen kanin koma a soidan chuan positive kani ti ka in hriat tir khan hriom ka ti ema karil ru atot upa ka bing chuka ka zak boxia ka beidong emani chutia hriom ti taka ka omlai chuan thil pakhat karil ruwa aron luta chu keima chawin henat na he ka tur bik tur ani lo ti hi ani ka tumber chu atam thei ang ber kai dar tir ani ringot mai ani ti in min hril chutiang bokin kan soitak ang khan setana hian la ngai sak tur ani ti hi chiang takin a in hria chuwang chuan atam thei ang ber mihring te hi hrem hun lama min liam pui ve hi atum ber pakhat chu ania hremna tur pui tur azong ani chuwang chuan hrem hun kong izo theina turani phot chuan setana hian itan engma ui anei bik lova setana betu te le setana mal somna dong thin tu te po hian hrem hun chacha mai ani ti hi lo hrenon le se ka du tak zetani kan nau pan lai chuan sawa thang kan kam ve thina chung sawa te chu du sak le duat om em hian an cho du zong tak mai alang sar thei ang berin kan da sak thina kan man tamber thin chu phui namra min tui nai tak te chu ania sawa te chuan an du thei em ani ma se an chuk pa an ra nge turin aval kan siam thina chu an ra vele thang chu aper thuta a ok ta thina ni an ei du zong vak lo cho kan cha chuan kan ok thei ngai reng lovani chu tiang bokin kan du zong tak le kan chak zong tak hi setana chuan tok tara aron mang thina chu mitam takten hrem hun lama setanan hnu lu atum na man ruale setana thangkamani ti hrelek lovin an thi na tur hun lam chu an ma ni nge in an pan ta thina ni chu setana tumber pakhat chu ania chatuan hrem hun tur hmabak ani awangin atam thei ang ber lu pui atumani a hrem na tur pui turin mitam tak abum thlumol mol reng mai ani hi chung zinga chuan ilo tel ve rengem le setana chuan mihring te hi min thik awangin pathian laka tanga min pohran atumani pathian thil siam zinga ro pui tak vantir ko te chung zinga po chuan chung nung berni na lo lua to tu lucifer chuan mihring te min thik zia kan soilang to a
pathian nen in pola lim taka kan leng dun thin hi mu har sa ati ber pakhat chu ani chatuan van ram min la buat sai sak le ngalani ti a hriat phei chuan min po then hi setana thil tum lian ber pakhat chu alo ni ta ani voi kha chu high school kan kalvela hian kan thian te zinga pakhat chu nula mangai le du deuh mai hi aneya chu nula chu a thian te ho nen chuan kanin kom chhota a kanin kom ngei ta phian mai an thian ho le ke ni thian ho chu thil tam tak kan ti hova kanin ti hlim fo bok thin kan thian pa phei chuan nuam ati fal thei em ema a chan chu anula mangai le du tak kianga a hun tam tak a man thei wang ani ma se har sat na kan tok ta tlat mai le chu nula chuan ama mangai le du em tu ka thian pa ai chuan min du zok ta tlat maya min ngai na in ka kianga om chu nuam ati thin hle ani ka thian pa chuan andula mangai le du em min du zok ani ti a hriat vele min thik na in a khat ta ngala chu nula nen chuan a in hlat thei ang ber zela kan om chu adu thu sam ber ani a chu mai nilovin ka chiat na soile min khak chu a hnapui ber pakhat alo ni zui ngal boka kanin ngai zong tak takang ti kha a hlau ber chu ani arang thei ang ber min po then kha atum ber chu ani bokani khanula nen khan loin ngai zong ta ila lim takaleng dunin mangai na par tlan dun phei ila chuan ka thian pa tan khan mu kan se om viau don ani ma se chu tiang em chu kan thleng ta bik lova chu tiang bok chuan setana hian pathian le mi hring te in lai chin na min ti chiat saka min po then hi athil tum lian ber pakhat chu ania pathian meu hne na po min heka min dil bok thina ni ti chu jopa chanchin atangin kan hre theya lali suangei po in petera hne na Simon ngai te setanan bu thlei anga a thlei theina tur cheuwin nangni ho hi adil cheuwa sin ti in a soi bokani chu wangin setanan mi hring te min thema min zuya min chu na chan pakhat hi min thik ema wangin pathian laka tanga min po hrana kanin lai china ti chiat adu wang vek alo ni